kachojor atum chelangsi Manja pen Lahorijan adak tovar kevak along an kaselam asai kedeng. Mohila Congress pen BJP along kedun atum an ke methang ali kachepalongji aphan chot pusi KMMCC ahin pen karbok padopon. Tovar kaheno thektik ajok Langmepi amang arat atum kaningri. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. NH 36 Manja pen Lahorijan adak kacheleng atovar heno parpiklo puke madu ta chini. Bonta arpu kedo atum ardi kipipon perek ajoksi sai jokje ajahak sangti kachojor chot abangphu atum chelangsi tovar kevak along an arlong sangti kethok asai kedeng. NH 36 jasemet Manja pen Lahorijan kacheleng atovar adak kaheno parpik ajok kedamtang ningkan kethom phli aphrang pen gari motor kacheleng siksak piklo puke madu ta chinihurlo. Labangso tovar kaselam thuji aphan pura Anupam Nirman Private Limited atumsi athika longlo. Bonta alanglitum keklem kedam anatthu chitung ason kanglen parpik ajok monit kacheleng pen chenglok gari motor kacheleng anta thedung akasiksak dokoklo. NH 36 kacheleng atovar kephopon jasemet Manja pen Rongthilu, Rongplimplam, Dillai lapen Lahorijan adak kedo arat atum ke labangso atovar henlo kachelengji aphan kenangsotnei atovarlo pu sangti chojor chot abangphu atum Bikrom Terang, Krishna Timung, Manoj Teron, Rishi Teron, August Rongphar, Kangbura Kramsa lapen Bidya Enghi atum chelangsi rat aphan kacheleng avarsai mesen nangji lapen beha bepar kachoklem atum aphan ta kacheleng avarsai mesen nangji pu mathaponsi alanglitum jongjung akhi adat pen chirung chireksi NH 36 atovar Manja pen Lahorijan adak kaheno parpik mate tovar kevak along an sangti arlong kethok asai pangchengponlo. Alanglitum pherangke athengno kachethanpon ateng ke sangti kachojor ingtonkoksi methang methang sangti kachojor atruck pensi Manja pen Lahorijan adak tovar kevak along an sangti arlong thokponbomlo. Labangso asai kedeng along alanglitum det ke pador un-e pusi angtan pen kevang sangti keroi atruck pen chenglok prekjam hormu hortar keroi atruck atum sitame ning keme pen ihum along 200 akerap nangtekang. Patumi adap pen nelitum nemena sangti kechojor idam agari neli sangti joramde detsi lapu arlong choroi-ilo. Atovar keheno pinpin la gari kachingthangver adim along an sitame neli arlong thoklo. Pini apor an abang ke Hum ko-an penlo kam keklem ke? Nelitum nithom phli aphrang pensi akam pangchenglo. Lapen ho Sunday market up to Manja an pusi nelitum keheno ta laso daksi keheno mati. Lasi laso dak ansi nelitum kebonai aphan ning mathalo lapensi non bonailo. Bisi bisi kedam un-e pinpin along an abang ke nelitum paplengpon-etpo pusi neli ning mathalo. Mena jongjung apoisa lo ma? Mena jongjung apoisa pensi nelitum non ko abang ke keklemlo. Pen inut banghini atum aning kangsam pen la sangti heavy heavy load kepon atum an sitame sangti pen bahira an sitame nangtekanglo ihum along pen 200. Bonta ahok-et ke lapu-an vet atangka pen ke dor-i-e. Athe nelitum labangso atovar kaselamponbom ahut kachini ateng ke arnisi along 9000 pen 8000 angbong atangka padamnang. Lasi komane ning keme abangphu atum nelitum keklem kedam along nangkacherap chetodunji do pulote kaiketa tovar thopidinglo pusi sangti kachojor abangphu atum kachiningri padopon. Halapu Anupam Nirman Private Limited Company along engineer klembang pen labangso tovar kaselam kapatang terek kaputhak karju ahut nangkapachini ateng ke arve pardon ron pen kejangver ajoksi sai keklem nangji ateng klempon longledetlo. Bonta kevangji Jakhong niphai 4 arni pen ke dode sangse labangso tovar kaselam kapatang ponji aphan klemponpo pusi nangpachini. তাতে পাব্লিক গাড়ী তো কোনো বাইক নয়, four wheeler gata, siksak lo tovar kedam. Lapen lake non pasurbom labang ke jongjung bang, la sangti kesan atum amethang pocket pensi, jirung pensi bang keselam. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang 24 arni Mohila Congress pen BJP kedun atum ke aphrang pensi BJP asong along keduntang atum pusi KMMCC maiphi Moina Terangpi pen karbok padopon. Kedamtang Vosik niphai 24 arni Kasang Terangpi pen danglok ari sangho atum BJP asong along kachingbedun aputhak kedamtang Vosik niphai 26 arni Korkanthi Mondol Mohila Congress Committee ahin pen pherangke amei padopon. Pherangke amei along Korkanthi Mohila Mondol Congress amaiphi Moina Terangpi kaningje ateng ke kedamtang Vosik niphai 24 arni Mohila Congress atum BJP along kachepa-okdun abangke nelitum ning ke-oi athai ave lapen ningduk athai ta ave. Athe alanglitum ke song kapangtangji aphan kali, methang ale aphan chot. Athema alanglitum ke amethang selfie aphan, amethang byaktigoto aphansi cheklem rong, rat akam le alangtum keklem kalidet. Alangtum jongsi Congress aphan kachinghon do, Congress akam si klemvek pulote alangtum amethang byaktigoto aphan, amethang sartho aphan klemkledetji apotlo. Rat aphan kachinghon, rat akam aphan ba dol aphan kachinghon pulote alanglitum dukvok tame cholongledet tame alangtum dol akam si klem nangji apotlo. Same alanglitum ke amethang reng nangji, amethang a-self aphan, amethang byaktigoto aphan si klem rong apotsi alanglitum lahai pen chi-un-edetlo pusi neli mathadam. Alanglitum ke BJP along non het pen kalilo, kedamtang chiklo jon phli pho aphrang pensi BJP keduntang atumlo. Lapen Kare Tissopi ke BJP kedunloksi batai kethom anlo. Lapen Meena Tokbipi pen Nilimai atum ke batai hinilo BJP keduntang ta. Pen totally alangtum non Congress dobom pele alangtum ke BJP along ke merge dun lapu kali, alangtum BJP apar BJP lo. Alangtum kachepa-ok cheng ke maphla halaso apudum a-flag chi-i longledet apot. Same arni 24 abang alangtum chi-i longlo. Lasi BJP apar BJP pulo. Kare Tissopi abang ke BJP cube lo. Tina Tokbipi Nilimai atum abang ke BJP square lo. Batai hini lo. Latum abang, halatum abang batai thom lo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Non malomso dihin amo aphan birta ingtonpon-ik sinang. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thu-ik lonang. Kopili constituency Langmepi amang arat atum kacheleng atovar kaheno thektik ajok tovar ke-ik le selam ponpe pusitame sangti aduk an ke nangthoktha pusi kachiningri padopon. Pirthe apum monit aripak athak batkok on apor ahut anta Kopili constituency kaparlo Langmepi amang arat atum non anta tovar kaheno athaksi cheleng nangbomlang. Bangso atovar akrong kaheno thektik gari motor ke helovinglo, keng pen anta damno sep. Rong 17 sose pen bang 2000 sose amuluk atum ke laso ekrongvet atovar athaksi kaita cheleng nanglo. Jasemet keso ke-un-e ahut kachepon kevan, school lo kacharli osomar atum kedam kevang pen danglok, sonsuri asai do anta bangso atovar kaheno athaksi sai jokje pen cheleng nangbomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council mate MAC Pawan Kumar Rai ahin pen neso nesulo pu mathaponra kanghon kajinso pen tovar ke-ik le pupe seta tongsekot aphan sangti aduk nangkethokji aphansi hadak arat atum kachiningri padopon. এতিয়া মই খেৰণি ওলাম বুলি ভাবিছোঁ। গোটেইখিনি ৰাস্তা এনেকাই নেকি? হয়, ইয়াৰ পৰা 2 কিলোমিটাৰলৈকে মানে এনেকাই অৱস্থা হৈ আছে। বেয়া অৱস্থা। মানে য'ত গাড়ী হওক মানে যাব নোৱাৰা হৈ আছে। বেমাৰ আজাৰ হ'লে কেনেকে লৈ যায় আপোনালোকে? আমাৰ বেমাৰ আজাৰ হ'লে মানে এনেকা অৱস্থা পৰি যায়, মানে কেতিয়াবা চাইকেল পৰা, কেতিয়াবা ঠেলা পৰা ঠেলিবলগীয়া হৈ যায়। ইয়াত, হয়। আমাৰ MACটো কোন হয় ইয়াত? আমাৰ ইয়াত MACটো পৱন কুমাৰ আছে। কপিলী সমষ্টি? হয়, হয়। ইয়াত চাবলৈ আহে নেকি? ইয়াত বৰ্তমান আমি একবাৰতে দেখাই নাই। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Guwahati rongsopi along corona virus akeso community transmission angdeng an kele angthek kelongponlok ajok Vosik niphai 28 arni pen Jakhong niphai 12 arni an mate hithi ruini apharman lockdown kephapon alamthe niphai 26 arni National Health Mission asai hem along Assam Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke amei kepha along pangdakpon. Puthot Assam angkangpi along lockdown hithi ruini aphan kapangdakthu. Lockdown kecheng hithi irui abangke pharmacy pen danglok hithi kulat do anta kangkirpon-etpo. State adang along weekend lockdown apor ahut hithi irui along Bhomti lapen Bhomkuru nini ansi kangpu padoponchotpo. Arni kangsam porphai 7 pen puthot adap porphai 7 an abangke Assam angkangpi along ta curfew padoponpo. Bonta municipal lapen rongsopi kaparlo adim along an penap pen aruitin Bhomti lapen Bhomkuru arni inghapponchekpo. Bonta kevangji Vosik niphai 28 pen Jakhong niphai 12 an abangke Guwahati rongsopi kangkirchekji aphansi pachini ponlo. কালি পৰহি দোকান পোহাৰ খোলা থাকিব, বাকী জেগাত অহা কালি পৰহি বন্ধ থাকিব। অহা সপ্তাহতো শনিবাৰ ৰবিবাৰ আন জিলাবিলাকত বন্ধ থাকিব, কিন্তু গাঁও অঞ্চলত এই 7টা বজাৰ পৰা খালি কাৰফিউটোহে থাকিব। Curfew for entire Assam, কিন্তু lockdown is only for town and municipalities. So মই এতিয়া আকৌ এটা এটাকৈ আপোনালোকে বুজি পোৱাকৈ বুজাই দিব খুজিছো। অহা ৰবিবাৰে 12 বজাৰ পৰা 12 জুলাই পৰ্যন্ত গুৱাহাটী মহানগৰী লকডাউন পৰিৱেশ বা লকডাউনৰ আদেশ দিয়া হৈছে। প্ৰথম 7 দিন except pharmacy and hospital একো খোলা নাথাকিব। আৰু of course secretariat, directorate, মই যিখিনি পঢ়ি দিছোঁ, সৰু একোটা ষ্টাফ লৈ তেওঁলোকে কাম কৰি থাকিব। But otherwise city is close for 7 days. ইয়াৰ পিছত 7 বজাৰ পৰা ৰাতিপুৱা 7 বজালৈকে সমগ্ৰ অসমতে আজি গধূলিৰ পৰা সান্ধ্য আইন বলবৎ কৰা হ'ব। Number 2। Number 3, য'ত গাঁৱৰ কোনো প্ৰভাৱ নপৰে, গাঁও পঞ্চায়ত এৰিয়াত নপৰে, কিন্তু টাউন কমিটি আৰু মিউনিচিপালিটিসমূহত অহা কালিৰ পৰা বলবৎ হোৱাকৈ সপ্তাহৰ প্ৰতিটো শনিবাৰ আৰু ৰবিবাৰে লকডাউন থাকিব, যাক আমি নাম দিছোঁ উইকেণ্ড লকডাউন। ঠিক আছে, till further order, যেতিয়ালৈকে, মইতো কৈছোঁ till Covid pandemic is there, শনিবাৰ ৰবিবাৰ লকডাউন থাকিব। এই লকডাউনবিলাকতো গোটেই অসমত যি শনিবাৰ ৰবিবাৰ লকডাউন হ'ব, এক্সেপ্ট ফাৰ্মাচী একো খোলা নাথাকিব, ফাৰ্মাচী আৰু hospital. Of course অসমত বানপানী আহিছে, ডিজাষ্টাৰ মেনেজমেণ্ট এইবিলাক খোলা থাকিব। ক্ৰিটিকেল গভৰ্ণমেণ্ট কনষ্ট্ৰাকশ্যনবিলাক, যেনেকে গণেশগুৰিত ফ্লাইঅভাৰ চলি আছে, এবাৰ বন্ধ কৰিলে খুলি দিব বহুত দিগদাৰ হয়। এয়াৰপৰ্টত এক্সপানশ্যনৰ কাম চলি আছে, অসমত এইমছৰ কাম চলি আছে, গোলাঘাটত ৰিফাইনেৰী কাম চলি আছে, যিবিলাক আজি বাঘজানত জুই নুমাবৰ কাৰণে এক্টিভিটিজ চলি আছে, এইবিলাক এক্সেম্পটেড থাকিব। ক্ৰিটিকেল শব্দটো কিন্তু আগত চলিব লাগিব। সৰু সুৰা ক'ৰবাত কোনোবা এটা বিল্ডিং বনি আছে, এইটো নহ'ব। Only critical infrastructure project, ধৰক শৰাইঘাটৰ ওপৰত দ্বিতীয়খন দলঙৰ কাম দ্ৰুত গতিত চলি আছে। Weekend lockdown apor ahut sorkari chokomar atum aphan kedam kevang longji ahukum alo piponpe. Mandir, masjid, church pen danglok cultural, cinema hall do-an ta ingkiretpo. কোনো চৰকাৰী বিষয়াই কোনো গাড়ী মটৰৰ পাছ আদি ইছ্যু কৰা ইয়াত সম্পূৰ্ণভাৱে নিষিদ্ধ কৰা হৈছে। আগৰবাৰ আমাৰ লকডাউনৰ সময়ত OC সকলে হওক, মেজিষ্ট্ৰেটসকলে হওক, গাড়ীত পাছ দিছিলে, এইবাৰ there will be no pass. Hospitality service, education, মঠ, মন্দিৰ সকলো বন্ধ থাকিব। মঠ, মন্দিৰ, মছজিদ, গীৰ্জা সকলো বন্ধ থাকিব। All social, political, sports, entertainment, cultural, religious function চব বন্ধ থাকিব। 20 জনতকৈ বেছি মানুহৰ শৱদেহ সৎকাৰৰ বাবেও 20 জনতকৈ বেছি মানুহ শ্মশানত যাব নোৱাৰিব। আগতে কৈছোঁ যে all non essential and avoidable movement, অৰ্থাৎ মেডিকেলত যালেতো যাব লাগিব, হস্পিটেলত গৈ যাব লাগিব। মদৰ দোকানে হওক, পাণ তামোলে হওক, সকলো বন্ধ থাকিব। ইয়াত কেইটামান এক্সেপশ্যন দিয়া হৈছে যে defence, central and state police force, district magistrate, commissioner of police, home guard, defence, fire, disaster management, electricity, water service, municipal bodies, এইটো খোলা থাকিব। হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু medical establishment, hospital, এইটো খোলা থাকিব। Bank with skeleton staff, একদম কম সংখ্যক মানুহেৰে বেংক চলিব আৰু ATM ছাৰ্ভিচটো চলি থাকিব। তাৰ ওপৰত আমাৰ অৱশ্যে power generation, telecommunication, print and electronic media will be open, তাত বাধা নাথাকিব। পাৱাৰ জেনেৰেশ্যন খোলা থাকিব। Transportation of essential goods, vehicle of health, fire, law and order and emergency service will be allowed. সেইসকল হোটেলে খোলা থাকিব য'ত কোৱাৰেণ্টাইনৰ মানুহ আছে আৰু কোনোবা যদি এয়াৰ, প্লেন আদিৰ ক্ৰু আদি থাকে, সেইখিনিৰ কাৰণে বা মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ডক্টৰ, নাৰ্ছ যদি কোৱাৰেণ্টাইনত থাকে, তেওঁলোকৰ কাৰণে হোটেল খোলা থাকিব। ডাইৰেক্টৰেট অফিচ আৰু secretariat office function কৰিব with a skeleton staff. Joint ছেক্ৰেটাৰীৰ ওপৰৰ অফিচাৰসকল আহিব আৰু তাৰ বাহিৰে News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.